El espacio, el lugar, el horario y quienes lo acompañaban. Fueron factores que Jesús consideraba en su rutina más importante. El espacio libre a cielo abierto, la naturaleza como un lugar base. De madrugada era su mejor horario. Personas con su mismo sentir eran invitados para acompañarlo. Por supuesto, en ISEP Aventuras y en este momento estamos ya para lo que va a ser la vigilia del día de hoy. Bueno, preparando el ambiente ya en KQP, en la quinta del tío Tony. Ahí estoy con José Ortiz, por ejemplo, en las cámaras. Ahí de fondo, bueno, está el equipo y el equipo de la iglesia también, bueno. Ahí vemos a los diferentes hermanos también compartiendo un poco de mate porque el clima estira, hace un frío interesante ahora mismo aquí en nuestro país de Paraguay. Y bueno, estamos por supuesto cerca del Cerro Cristo Rey y aquí también la temperatura es muy, muy baja. ¿Y quién está aquí con nosotros? Bueno, le vemos a la tía Reina. Tía Reina, ¿cómo estás? Bien. ¿Bien? Bien, gracias. Qué bueno verte, tía. Bueno, veo que está a full aquí con la Sí, preparación. para la cena de ustedes. ¿Cuántos años ya preparando la cena para el equipo de la iglesia? Ay, muchos años. Muchos años. Ya. No Gracias, sé tanto, tía. pero muchos años. Muchos años, bueno. Ya estoy ansioso ya por ver el juego. Va a estar espectacular. A las 2:30 por ahí. Hasta las 2:30, por ahí. Así que, señoras y Vamos a señores, ver, vamos a tener un desafío también. ¿quién va a aguantar? ¿Quién va a aguantar? Ese es muy importante también. Yo asumo bien, yo asumo que no sé, no creo que aguante mucho, pero voy a querer dormir temprano porque... Demasiado fácil va a ser mi pero, premio entonces. oh, En el lenguaje bíblico, la palabra vigilia se usa para cada una de las partes en las que se divide las 12 horas que se esconde el sol. Sería noche y madrugada. En el tiempo del Antiguo Testamento, la noche se dividía en 3 partes. La primera vigilia al comenzar las vigilias, de 6 p.m. a 10 p.m. La segunda vigilia o guardia de la medianoche, de 10 p.m. a 2 a.m. La tercera vigilia o vigilia de la mañana, de 2 a.m. a 6 a.m. Es lo mismo que venimos a hacer nosotros hoy. Venimos a hacer una pausa, considerar nuestros caminos, cómo estamos andando en estos 6 meses del año. Jesús tenía la costumbre de orar en las madrugadas. Lucas capítulo 12, versículo 37 al 39. Bienaventurados aquellos siervos a los cuales su Señor, cuando venga, halle velando, de cierto os digo que se ceñirá, y se hará que se sienten a la mesa y vendrá a servirles. Y aunque venga a la segunda vigilia, y aunque vengan a la tercera vigilia,
Si los hallare así, bienaventurados son aquellos siervos. Y saliendo se fue, como solía, al monte de los olivos, y sus discípulos también le siguieron. La verdad que hemos pasado muy bien esta noche y sobre todo que estamos copiando por lo que Jesús había hecho, que una noche entera había pasado cuando necesitaba 12 hombres que tenían que elegir para el día siguiente, que tenían que estar dispuestos a dejar su trabajo, su familia y montones de cosas más para poder seguirle a Cristo. Una de las razones por las cuales debemos hacer vigilia es para rogar al Señor a fin de que Él nos guíe en la toma de nuestras decisiones trascendentales. Bueno, estamos en la parte final, específicamente de lo que fue la vigilia. Realmente hemos compartido con los hermanos, aprendiendo de la palabra de la escritura, de lo que dice la Biblia. Estamos aquí. Yo, Tony, te agradecemos muchísimo. Hemos disfrutado al máximo lo que fue esta jornada. De tuyo, de usted, che. Yo soy solamente mayordomo en este lugar, así que cuando quiera pueda venir y aprovechar este lugar. Emanuel, esta jornada maravillosa compartiendo justamente con los hermanos, ¿qué te dice todo esto? Y realmente fue un momento de edificación, un encuentro más íntimo con el Señor. Y llevamos por terminado la jornada, lo que es de la vigilia, para poder retornar a la capital del país. Y porque mañana tenemos una jornada larga otra vez de trabajo, cada uno se preparan ya para el inicio de semana. ¿El vehículo qué tal está para el trayecto de retorno? Espectacular, de maravilla. Bien. Esperemos no encontrarnos con mucho tráfico. Promedio de velocidad más o menos, Y 80 kilómetros. 80 kilómetros por hora. Esto fue otro capítulo más de ISEP Aventuras. No se olviden de suscribirse. Antonio Cáceres está suscrito. Emanuel, ¿estás suscrito? Espectacular, sí, claro que sí, siempre. Estamos todos suscritos. Suscríbanse, denle me gusta. Esto por supuesto que nos va a ayudar a que lleguemos a un mayor alcance, porque lo principal, compartir la palabra del Señor. Amén. Gracias, tío Tony. Igualmente. Gracias, Emanuel. Gracias, Beto. Nos reencontramos en el siguiente capítulo.